Sér þið eitthvað? Mamma. Þór. Láttu hann í friði. Þór. Ég vil þú færa út núna. Þú verður að fá þig frískt loft. Svona, sólin er komin aftur. Koddi. Þór, komið gestu til þín? Ég ekki heima. Hæ. Mamma sagði að Kristján kemur tilbaka í dag. Viss. Já. Staðis af pappa. Úr allan svartur um munnin. Þú líka. Af hverju heldur hann hafi gert þetta? Ég held hann hafi ekki gert þetta. En ef hann hefur gert þetta, heldur Kristján hafi verið kannski hræddur að vera hommi? Nei. Er eitthvað af þér? Ert þú að hanna þá lesbíur eða? Nei. Hvað veit ég um það? Þeir eru alltaf saman. Fokkaði þér, Þór. Thank you.
Hann bað mig að segja þér að hann vill bara að þeir séu vinir. Þór, þá Kristján eiginlega spá. Það var að fá athygli. Þú fólk til þess að vorkenna sér aðeins. Er eitthvað að þér? Nei, að þér. Djöll, ertu vitlaus. Nú, okkur var annars að þessu. Ég bara að segja það sem ætlar að tala Hverjir? Þú og þínir heimsku vinir? Þegiðu, druslæn! Já! Þá, hvað fór reyngur núna? Ha? Þór, farðu bara. Það var eitthvað rýðin, sko. Sara mér. Þór. Gerði eitthvað. Nei, hættu. Þór. Hvað anskotar eftir að gera, drengur? Stóra sterkur eða ekki? Sleftu mig, maður. Fyrta fyrirgerningar. Biddan fyrirgerninga, segi ég. Og þú, kom þú þér í burtu við andræði gemlingur þinn. Kristján heima. Þórdís. Kristján getur ekki hitt neitt núna. Svo sæll Þór. Þór. Þú þarft ekki að vera hræddur hann. Ég er það heldur ekki.
Hefur eitthvað farið til Kristjáns? Nei. Hvað ætlarðu að gera? Ég veit það ekki. Mamma sagði mér að þau eru að fara að flytja til Reykjavíkur. Af hverju segir það? Ég held að Þórdís og Sigurður sé að skilja. Getur þú hjálpað mér? Já. Yeah. Sæl, Elisabeth. Hvað ert þú? Ég kom bara til að segja að okkur krakkanum þykir mjög vænt Kristján. Hvernig hefur það? Allt í lagi. Er það flýtið burt? Já. Ég get komið til Reykjavíkur. Hvað gerðist? Ekki gera neitt heimskulegt, Kristján.